Gyda'r dron a sainio i'r coed I telyn yn ymuno yn dangos y ffin Y corn yn taflwyn o tema pwyll Llais pwlch yn dod I mewn yn dwfn ar lfedot In cwrdd edda ni'n oed twsau Wan cyn fawr tebyg bydd newid co Synwyr o dresiach a pherthinas o ferinau Lleisiau pwys yn cwalyn yn canuwch cyfeffiliant sy'n pad Tywyll sia chronometr electroni Offeryn ar dau gymeriad yn newid Telyn pwls yn polt yn ddarnu trwm ar aron yn dod yn alaw deniadol telyn Cynllun yn tŵr a yn tydredeg Yna'n ymdroi Yna'n cyfnewid Cynned pwynt le mae ddwy alaw liniwn yn pet y cyfnewid Wedi gobwaid Beth am a frenin o tyrda Dyma'r dywed Rwy'n nod e'r hyn Happy fidi a pyshe Rwy'n anodd Un dy chwelyd Wedi welyd Ond bellach wedi chweddu o tema Ar rawn yn gref ac yn dŵd Cylchyn canu a law gadarn Unig Yna corwth cymeriad